Поро кече, иза-шольо, ака-шӱжар, тулар-тулаче-влак! 2015 идалык, тиде лиеш шоҥшын идалыкше. Мо тугай тиде шоҥшо идалык? Шоҥшо янлык тудо шке шотан, изи, но тудо ир койышан, и сандене тудын ала-кӧн путлымыж дене да шонымыж дене идалык ок каяш тӱҥал, а кая шкен Юмын пӱрымаш идалык корныж дене. Шоҥшо шкеже изи янлык, но тудо еш дене илаш йӧралта, эр шошым. А каласаш кӱлеш, шоҥшо идалыкыште пайрем-влакшат нуно эр толыт. Тиде кечышот дене те пайдаланен, те мотор илыза. Ме марий улына, ме тошто йӱланам, тошто кечышотнам моторын кучен, пайдаланен илаш тӱҥалына. Поро идалык дене, поро эсен, таза, и эре шоҥшо гаяк весела лийза.